Bali kawiaktianipun dahat wibuh antuk makudang-kudang soroh buah lokal. Promosi buah lokal kaaptiang mangda katincapang malih, mawinan para petani nénten manggih pialang ring widang pemasaran. Kawibuhan daging jagat ring Bali patut kaolah becik malarapan antuk makudang-kudang pangupaya. Silih tunggilipun antuk nguningayang wiadin nyobiahang kawéntenan buah lokal Bali, mangda sayan kasenengin krama Bali, dura Bali kantos ring wisatawan sané sedek masesanjan ring Bali. Silih tunggil petani durén saking Désa Tajun Buléléng, I Madé Arnaja maosang, malarapan antuk nguningayang kawéntenan buah lokal Bali sakadi durén ring Désa Tajun Buléléng, pemasaran buah lokal Bali kaaptiang sayan dangan, mawinan petani Bali taler prasida manggih kasukertan. Pangupaya sané prasida kalaksanayang wantah nyobiahang produk buah lokal Bali nganggén média sosial wiadin kasobiahang rikalaning wénten pamargin Festival Makan Durian. Madé Arnaja nuekang, poténsi buah lokal Bali patut kapidabdabin becik. Sentra buah juga di daerah saya ini adalah cukup banyak, itulah jenisnya. Jadi saya berpikir untuk ke depannya itu supaya buah-buah yang dari Tajun itu bisa, apa namanya itu, dikenal sehingga mendapat pasar yang baik, gitu ya. Yang itu kan bestala, Pak. Ya, durian bestala. Durian Tajun itu walaupun banyak, banyak yang bagus juga, tapi belum banyak yang mengenal kita di sini itu. Itu setelah saya buka itu, isinya tuh di dalam tuh ngumpul dia. Ada di sini. Ngumpul dia di dalam tuh. Jadi begitu buka, semua juringan ya, tidak ada juringannya. Jadi satu buka juringannya, semua di dalam kan kita bisa pakai varietas unggulan kan. Ya. Bali wibuh antuk makatah soroh woh-wohan lokal sané prasida ngarepin pesaing sakadi durén, buah naga, wiadin juuk. Yéning sampun kasobiahang becik, buah lokal kaaptiang sayan lais ring pasar. Desak Aryani miwah Putu Ratna, Bali.